Ang ma gada rwbai na nogo thangna. Dakti dakti nogo thang balti sumon tao. Huma, ang bo bera thangwi ko. Lama si korai thangna bile. Jebon je thangsi mana thangna. Dakti dakti nogo thangwi. Thangwi mai hok bui bazar ma thanai. Usu to ba i para nung tama kasa. Kakuma para. Kakuma para. Oi, ani mo bu para sa ko. Tuma, nung soi phena. Ei, ang ani dol logo thanai si. Ni ang ani dol logo thanai si. Adas to bwthak ni khnai nai. Bro bujo than khnai ka. Ma haja. Ma ni dol rok na siya diba. Ani dol lo, ano bike kora kolani thangwi nai, bon jiye bai gini malai. Nge nungno bahai khe torok khaba. Bike kora kolani thangwi nai. Nungno tuma khaliya no boro ba. Oh, thangwi liya to uko bike kora ri tong khe. Oh, nung tuma ki para khaisa ko tula. Ang ani dol no i paro neto neto khe. Ang tai naising maliya ta, ei ni boro no neto neto i para sokoi kha ta. Ei biang se. Bon bara bau ayang se. Biang. Ayang khachi ang jaga ni bung si koroi tong kha. Eh, sari ta, hai bano. Koroi tong kho. Are sari ta no. Ang ke ti lora hin ti rok nung ni olo sal lugo ang ke than. Da ku kya? Ti tham le khaji sira khana ke hin ta. Ni. Ang bo wak adar man nok thang tukui ba man thana yang bai de to. Tongo. Oh, hingke ang Kya kya sa? Da bo ang nok thang nai tukui hor ji ma chao nai nung bai bakte bazar ma thana. Tuma hima ke kya hai ki? Bai. O ani o a thok pai de ta. Oh, hingke ang kok kurui bazar thangwi dai rwano. Bisun dan ni sa. Oh, lita kan su dai rwano. Rangita, da hindi jai to ba. Thang ki ang hai de ta. O, abo de ni ketia. Bai thok ka bile. Yu de ning KTM bai. Busura na na. 2.5 lakh. Oh no. Bai thok ka bile. Ang bo bwskango thaisa nana hinwi tongo rang si kaya. Ari ta, ani aro ni phano. Rang de. Da ko. Busura manna ba. O 2.5 lakh rok ni man ta. O, jephan je tongla de nok si nok thang ma si ya. Ni ga. Ade. Ba sudo bai nini aro mai chamani wasi bokhok si pura bai phari ti phari ti. Ari kunu kok kwrwi, kunu kok kwrwi. Bwsala thangwi phano ma sorok bai chai rwhorno. Dakhe, ini tik no. Ini. Lagi. Tari nya de. है लगा हुआ जो लिखता हर बात पे, मिलूंगा मैं मरा हुआ नशेड़ियों के साथ में। उस रात में मौजूद था जो तेरा है वजूद बेटा।